tongnai Greater Tipraland tobo. Long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long. Sari kaham, puilao. Tini YTF Foundation Day program rok pailaikha, pailaimani yagulo tini khomsa rally, tini thik 6:30 ta. Bo hai, gaini bagwi chini khomsa rally khaimani khe omono, chwng chini ha no rokha khaimani, society no rokha khaimani, tei somaj no bahai khe bo chwng bwskango twlangwi chini youth no teibo, tei bubagrani nahormung no chwng bahai khe bo kwplwng khaimano. Omono twiwi no chwng tini homchang rally khailai. Ar phainai salo chwng jepha khe no wngnai, kwbwi no kwplai wngnai salsa. Hai, chwng tini YTF ni Fourth Foundation Day palai laimani bisingtwi chwng tini chini Killa Block Committee YTF ni session kaisa khaiwi palai laijakha. Puila o chwng chini party office bwskango chini YTF ni bana tisakha. Boni yagulo chwng 2 tani tammani jorao chwng hall program khalaikhe, aro o chini YTF jotono kuthulaikha tei chini o panda o chini elakani chini TWF tei general body ni teibo chini chairman rok jotono chini senior leader rok phailaiwi chwng oro jagao chini senior leader rokni kaham kaham kokrok tei YTF no chwng teibo kaham khe bwskango phainani bagwi kokrok salaikha. Teibo chwng tini o Foundation Day chwng khibi bwrwi palaimani bisingo chwng kwtal khe chwng committee manmani, boni bagwi chwng committee rokno bo hambai rwlaikha. Tei committee rok bo haino belaino khatang khajani bisingtwi borokno barja rwjakmano yachaklaikha. Yachaklaimani yagulo chwng kwbangma chini hall program o chini rwchapmung ni bisingtwi bo chwng chini ha dopha jatino hamjaknani tei chini neta rokni, chini leaders rokni kok samani bisingtwi ha dopha jati tang bwtang rokno chwng kaham kaham khe se khlai laikha. Boni yagulo chwng last session o chwng tini hall program paimani yagulo no hall bwskang chini Chongkreng hall Killani aroni simi chwng oro tabuk chini Killa Tipra Motha party office jora chwng himbatok himwi chwng mosal misil khlai laikha. Chwng omono chwng uansugo chwng bwskango phainaibo chwng chini YTF ni bisingtwi chini ha dopha jati tei chini bubagra nahormano jesa khe phano chwng fulfill khainai omono no tini somai tanglaikha. Chwng teibo uansuk laikha chwng tinini bisingtwi chwng committee kwtal YTF mamani yagulo chwng bwskango chwng regional tei primary porjonto chwng kwtal kwtal khalainai teibo chwng party ni wngwi bahaino chwng TWF ni wngwibo chwng jotono regional tei primary committee rok kwtal khlaiwi chini tang bwtangno teibo chwng khulok lainai bubagrani je naimani je bubagrani je uansukmano chwng teibo daiti koiphinani tei chwng Tiprasa thansa khe tongwi chini andolonno success khainani bagwino chwng tini jotono khatang khajani bisingtwi tini salsa tin khan session, three session no chwng program khailaiwi chwng tinini last session no chwng tini oro phai manjalaikha. Boni bagwi chwng tini party ni chini leaders rok teibo chini zonal chairman hambai ma rwo, tini salsa chwng bai kwrwng tongo, teibo chini YTF rok, TW jotono chwng bai salsa kwrwngwi tini paithak jora chini sonda o chwng kwrwngwi tini no omono chini last chini message chwng Killa YTF block committee, chwng sara Tripura ni block committee YTF sobai baksa chwng samung gwdalwi tangnai tei bwskango teibo kotor kotor samung khaithani tei andolon khainai khe chwng aro jagao bubagrani khukphang bai jesa khe phano chwng khainai hai hinwi somai tangwino chwng tini mosal misilo omono chini paithakni chini omo khe misil hai. Aswkno jotono hambai.